A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih ih hnoi mbuo aengx daaih taux Aa^motv. Aa^motv da'cietv zaang da'ziepc mingh taux da'betv zaang da'luoqc yiemc orqc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo yaac benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Bun mbuo lomh nzoih nqimv m'zing daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. Laengz zingh meih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Haaix dauh sienx kaux meih nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh meih nyei en. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng oc. Ziouv aac, tengx yie mbuo, koi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv oix njaaux nyei dorngx, liuz bun yie mbuo haih maaih qaqv ei jienv bieqc hnyouv nyei dorngx zoux, goiv yienc yie mbuo nyei maengc doix Ziouv Ging-Sou njaaux nyei waac. Tov Ziouv ganh korv-lienh dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie maaih cong-mengh, maaih qaqv, maaih za'eix, maaih waac gorngv, yaac mv dungx bun haaix nyungc haih laanh zuqc Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv nqaeqv jienv bun dauh dauh mienh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Yiem da'ziepc mingh gorngv taux douc waac mienh ganh buangh nyei sic. Mbuo buatc taux Aa^motv ganh buangh nyei sic, ninh bieqc taux naaiv deix hinc yaangh nyei sic. Yie hnangv naaiv nor gorngv daaih camv haic yiem jiez gorn waac. Naaiv se bieqc duqv taux naaiv norm dorngx nyei sic longx haic. Yiem da'cietv zaang da'ziepc yiemc Ging-Sou gorngv, Mbetc^en nyei sai mienh, Aa^maa^si^yaa, paaiv mienh mingh lorz I^saa^laa^en nyei hungh, Ye^lo^mbo^am, gorngv, Aa^motv yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx daav za'eix ngaengc hungh diex. Ninh gorngv nyei yietc zungv waac naaiv norm deic-bung ndaam maiv jiex. 11 yiemc. Weic zuqc Aa^motv hnangv naaiv gorngv, Ye^lo^mbo^am zungv oix zuqc nzuqc ndaauv daix. I^saa^laa^en Mienh zungv oix zuqc guaatv mingh leih nqoi ganh nyei deic-bung. Se gorngv mbuo daaih doqc da'juov yiemc muonc nyei nor, mbuo ziouc yiem naaiv Maa^si^yaa gorngv-baeqc. Ih zanc naaiv benx nzauh haic nyei sic yiem jiu-baang cuotv daaih. Yie oix njaaux hec duqv bieqc hnyouv nyei, yaac njaaux mengh nyei. Mv baac aengx maaih mienh dorh yie mingh gorngv pien. Ninh mbuo gorngv nyei se dongh yie maiv duqv gorngv jiex nyei. Maaih deix cuotv daaih m'nziex se laaix maiv bieqc hnyouv. Maaih deix m'nziex baac baac zoux hoic. Aa^maa^si^yaa se zoux Jiem Ngongh Dorn nyei sai mienh. Daix zuqc meih jangx duqv nyei, ninh se benx ndau wuov haaix nyungc mienh? Mienh cingv ninh daaih zunh doz. Ninh gorngv hungh diex bun ninh gorngv, Yie hnamv daaih mangc daaih ninh za'gengh longx haic, longc waac kuv muangx nyei. Yie maiv hiuv dingc ninh ceng maaih banh zeic wuov deix mienh. Ninh maiv mbaix souv jienv gorngv waac nyei. Ndongc haaix zungv gorngv waac kuv muangx nyei, weic zuqc haih gorngv waac haic. Ninh yaac maaih eix leiz longx haic. Aa^maa^si^yaa yaac bieqc mingh lorz hungh diex, yaac baac baac gorngv gorngv-baeqc, gorngv Aa^motv nyei jauv bun hungh diex muangx. Aa^motv maiv duqv gorngv Ye^lo^mbo^am zuqc nzuqc ndaauv daix ninh. Aa^motv gorngv, Yie ziouv oix nanv nzuqc ndaauv daix Ye^lo^mbo^am eix leiz se oix maaih mborqv domh jaa. Yaac za'gengh hnangv naaic cuotv daaih, I^saa^laa^en Mienh zuqc mborqv, yaac zuqc zorqv mingh Atc^si^lie zoux nouh. Da'7 zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Aa^maa^si^yaa gorngv mbuox Aa^motv, Meih naaiv dauh douc waac mienh aah! Mingh aqv. Biaux mingh yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei wuov ninh mbuo juangc meih oix yiem naaic douc waac aqv. Yiem wuov ninh mbuo juang meih aengx yiem naaic douc waac aqv. 13 yiemc. Yiem naaiv mingh maiv dungx aengx yiem Mbetc^en douc meih nyei waac, weic zuqc yiem naaiv maaih hungh diex nyei singx dinc, yaac benx hungh diex mingh zaangc zienh nyei dorngx. Aa^maa^si^yaa daaih lorz Aa^motv yaac gorngv waac huotv ninh. Ninh heuc Aa^motv benx hngongx haic nyei mienh. Yiem 2500 hnyangx jiex liuz, maaih buonv sou se Aa^motv fiev daaih. Maiv maaih yietc buonv sou gorngv taux Aa^maa^li^yaa fiev nyei sou. Ninh gorngv, Yie mbuo qiemx zuqc mienh gorngv waac gaam nyei, maiv dungx gorngv haaix nyungc bun yie mbuo maiv horpc hnyouv. Maaih naaiv dauh douc waac mienh, Aa, mingh aqv. Biaux mingh yiem Yu^ndaa Deic-Bung. Aengx gorngv zuqc yietc nyungc se oix zuqc cuotv norm zingh mingh. Biaux nqoi, yie mbuo maiv qiemx zuqc meih. Ninh yiem hungh dinc gorngv naaiv deix waac. Ninh se maiv puix duqv yiem naaic. Ninh maiv duqv yiem naaiv zunh doz, maiv gunv Aa^motv yiem laangz nyei mienh, maiv duqv yiem Ging-Sou nyei domh horqc dorngh doqc jiex Ging-Sou mv baac ninh maiv zeiz mienh hngongx mienh. Ninh se benx Ziouv longc hlo haic nyei zunh doz mienh. Muangx nyei mienh hiuv duqv ninh zipv Ziouv nyei waac yiem Ziouv daaih. Naaiv se haiz gengh orn hnyouv haic. Dongh goux jiu-baang nyei mienh zunh Ziouv nyei waac ih zanc naaiv za'gengh longc jienv haic. Aa^motv da'7 zaang 14 mingh taux 15 Ging-Sou gorngv, Aa^motv gorngv mbuox Aa^maa^si^yaa, Yie maiv zeiz douc waac mienh, yaac maiv zeiz douc waac mienh nyei dorn. Yie zoux dauh goux saeng-kuv nyei mienh caux fioux ngongh nyorx biouv nyei mienh. 15 yiemc. Ziouv dorh yie cuotv daaih maiv gan yungh guanh. Ziouv gorngv mbuox yie mingh douc waac bun yie nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Aa^motv dau duqv horpc yaac dau duqv mengh haic. Ninh maiv zeiz ga'qiex beqv nyei mienh. Ninh maiv zeiz hnangv maiv nzang nyei zunh doz mienh. Aa^motv gorngv, Yie hiuv duqv yie se maiv zeiz douc Ziouv nyei waac nyei mienh. Yie maiv gorngv jiex, yie se douc waac mienh. Yie maiv duqv yiem Ging-Sou nyei domh horqc dorngh doqc jiex Ging-Sou. Yie maiv zeiz douc waac mienh nyei dorn. Yie se goux ba'gi yungh nyei mienh. Gaeqv ngongh nyorx biouv Tin-Hungh dorh yie daaih, yaac gorngv mbuox yie, yie oix zuqc douc waac. Yie yiem naaiv weic zuqc Ziouv orn yie daaih. Ninh hiuv dingc ziouc zoux bun dingc hnyouv Ziouv longc ninh. Fu-sux nyei mienh oix zuqc hiuv dingc Ziouv longc ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo zoux fu-sux Tin-Hungh nyei mienh nor, oix zuqc hiuv Ziouv longc meih. Ziouv heuc ninh daaih. Se gorngv maiv hiuv dingc nor, ninh maiv horpc zuqc fu-sux Ziouv. Maaih dauh baav gorngv, se gorngv meih zoux ganh nyungc gong, maiv dungx daaih hoqc Ging-Sou. Yie buatc ninh gorngv daaih se maiv nangc horpc, weic zuqc maaih mienh camv haic haih zoux jienv nduov ganh nyungc gong, yaac haiz oix zoux duqv ganh nyungc gong gauh camv. Mv baac longc jienv se Tin-Hungh heuc meih nyei fai? Naaiv longc jienv, mienh muoz-doic. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo nor, za'gengh longc jienv haic. Se gorngv Tin-Hungh heuc meih maiv horpc zuqc bun ganh nyungc daaih dangv zuqc meih, bun meih maiv fu-sux Tin-Hungh. Aa^motv lengc jeiv nyei maaih douc daaih nyei waac gorngv mbuox Aa^maa^si^yaa bun mbuo nor, naaiv za'gengh aqc haic. Aa^motv da'7 zaang 16 mingh taux 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv ih zanc muangx Ziouv nyei waac maah! Meih gorngv, Maiv dungx douc waac gorngv I^saa^laa^en, yaac maiv dungx zunh jienv gorngv I^sakc nyei zeiv-fun, Weic naaiv Ziouv hnangv naaiv gorngv, Meih nyei auv oix yiem zingh gu'nyuoz zoux maaic sin nyei m'sieqv dorn. Meih nyei naamh nyouz zungv oix zuqc nzuqc ndaauv daix daic. Meih nyei ndau mienh oix baeng hlaang ndorpc bun nqoi. Meih ganh oix zuqc daic yiem maaih uix nyei deic-bung. I^saa^laa^en Mienh zungv oix zuqc caangv mingh leih nqoi ninh mbuo nyei buonv-deic-bung. Weic naaiv Ziouv hnangv naaiv gorngv. Aa^motv gorngv ninh zipv Ziouv nyei waac douc daaih bun Aa^maa^si^yaa. Naaiv se za'gengh aqc haic, gamh nziex haic nyei waac zeiz nyei fai? Yaac benx gorngv duqv hniev haic nyei waac, mv baac za'gengh benx Ziouv nyei waac. Aa^si^lie njiec daaih wuov zanc ninh mbuo zoux bun m'sieqv dorn benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Ninh nyei fu'jueiv oix zuqc hnangv nor mietc nzengc. Dongh maiv zuqc mietc wuov deix zuqc zorqv mingh zoux nouh. Aa^maa^si^yaa naaiv dauh sai mienh zuqc zorqv dorh mingh Aa^si^lie zoux nouh. Se gorngv mbuo yiem naaiv Ziouv nyei gong-mienh maiv zunh Ziouv nyei waac nor, mbuo ziouc hnangv nor maiv maaih leiz gorngv zoux hlo gunv guoqv wuov deix zuqc kouv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maiv zunh Ziouv nyei waac nor, meih ziouc mbienv hnyouv bun Giduc mi'aqv. Naaiv se benx hniev haic nyei sic, hnangv Aa^motv gorngv hniev haic nyei waac nor. Ih zanc mbuo bieqc daaih taux Aa^motv da'betv zaang. Aa^motv da'betv zaang gorngv taux hinc yaangh nyei sic, buatc ndaan nqaai gorng nyei biouv. Yiem da'betv naaiv zaang gorngv taux da'feix nyungc laauc yaangh nyei sic. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv yiem naaiv hinc yaangh nyei sic weic zuqc naaiv tengx mbuo porv mengh jiex mingh nyei Ging-Sou, lengc jeiv bun mbuo buatc taux dongh Ziouv Yesu gorngv nyei nyungc baav gauh mengh jienv mingh. Da'betv zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh bun yie buatc naaiv nyungc hinc yaangh nyei sic. Yie mangc ziouc buatc ndaan nqaai gorng nyei biouv maaih eix leiz nyei daauh nyungc. Buatc ndaan nqaai gorng nyei biouv nyei eix leiz se siou wuov gorngv-hoc, duqv gorngv mbuox mbuo ndiangx maiv cuotv biouv aqv. Siou nyei ziangh hoc jiex liuz aqv, aengx zuov taux jiex mingh wuov norm hnyangx cingx daaih cuotv biouv. Hnangv naaic mbuo buatc ndaan nqaai gorng nyei biouv gengh kuh mangc yaac kuv haic. Naaiv se gorngv siou nyei ziangh hoc jiex liuz aqv. Buatc ndaan nqaai wuov gorngv-hoc nyei biouv aengx gorngv mbuox mbuo, gengh bun mbuo hiuv duqv biouv huv waaic nzengc, yaac waaic njiec siem haic orqc. Aa^motv da'betv zaang da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh naaic, Aa^motv aah! Meih buatc haaix nyungc? Yie dau, Yie buatc ndaan nqaai gorng nyei biouv. Ziouv gorngv mbuox yie, Yie nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh setv mueiz nyei ziangh hoc taux aqv. Yiem naaiv mingh yie maiv liouh ninh mbuo. Yiem da'cietv zaang jiex daaih mbuo buatc Tin-Hungh daux gaux weic bun I^saa^laa^en Mienh duqv siex maengc cuotv, yaac gorngv Tin-Hungh goiv hnyouv maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac ih zanc buatc ndaan nqaai gorng wuov gorng nyei biouv duqv biux mengh taux siou wuov gorng waac jiex liuz aqv. I^saa^laa^en nyei baqv bung taux setv mueiz aqv. Siemv zuiz daaih taux siou wuov nyei ziangh hoc nyei eix leiz se dongh naaiv. Weic zuqc gorngv taux siou nyei ziangh hoc se gorngv taux setv mueiz hnoi nyei siemv nyei ziangh hoc. Yie hnamv daaih Ziouv Yesu gorngv nyungc baav sic zoux bun mbuo maiv bieqc hnyouv. Se gorngv maiv bieqc hnyouv nor, siou nyei ziangh hoc se maaih haaix nyungc eix leiz? Ziouv Yesu gorngv mbuox sai-gorx, Yesu ziouc mbuox ninh mbuo nyei sai-gorx mbuo, Gaeng-zuangx camv, mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaeng-zuangx. Matv^taai da'juov zaang 37 mingh taux 38 yiemc. Ziouv Yesu gorngv taux setv mueiz hnoi, se dongh leiz-latc wuov gitv lungh ndiev jiex liuz, Giduc mingh wuov ziepc nzaangc jaax, Ziouv Yesu gorngv siou nyei ziangh hoc bieqc taux I^saa^laa^en Mienh aqv. Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax zuqc ding daic liuz, buatc fangx maiv fih hnangv. Ih jaax hnoi se en ceix wuov gitv lungh ndiev. Ziouv Yesu longc waac beiv njaaux, gorngv taux haaz nyim nyei mienh. Maaih dauh mienh cuotv mingh haaz nyim oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev. Naaiv se dongh mbuo naaiv gitv lungh ndiev nyei fienx oix zuqc cuotv mingh lungh ndiev mingh haaz nyim. Naaiv se haaz Ziouv nyei waac nyei ziangh hoc. Meih caux yie nyei gong se oix zuqc haaz nyim. Naaiv se Tin-Hungh nyei gong bun mienh goiv hnyouv. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh Ziouv nyei waac yiem mienh nyei hnyouv zoux gong, bun ninh mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo se kungx haaz nyim hnangv, maiv zeiz siou. Siou se dongh gorngv taux oix dingc zuiz. Naaiv se gorngv taux setv mueiz hnoi, ih zanc mbuo zoux nyei gong se cuotv mingh haaz nyim. Yie hnamv daaih mienh oix bieqc hnyouv taux naaiv deix sic. Yie hnamv daaih yie oix heuc yietc zungv sienx nyei mienh ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Mbuo nyei gong se haaz Ziouv nyei waac. Aa^motv da'8 zaang da'3 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh gorngv, Wuov nyungc singx dinc gu'nyuoz baaux nzung nyei qiex ziouc tiuv benx nzauh nyiemv nyei qiex. Haaix ndau yaac maaih m'jangc daic nyei se camv haic, guangc jienv sekv nzieqc nyei. Longc ceng Tin-Hungh nyei dorngx ziouc tiuv daaih benx nzauh nyiemv nyei dorngx. A'hneiv njien-youh nyei dorngx ziouc tiuv daaih benx nyiemv nyei dorngx. Yaac maaih janx-daic nyei se guangc jienv. Naaiv za'gengh benx gamh nziex haic nyei sic zeiz nyei fai, mienh muoz-doic aac? Da'4 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo caaiv dangh donx nyei mienh, aengx mietc yiem deic-bung nyei mienh jomc mienh wuov deix muangx naaiv deix waac maah! Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo caaiv dangh donx nyei mienh. Jiex daaih maiv gunv yie duqv gorngv jiex nyei, mv baac longc jienv mbuo oix zuqc hiuv duqv yiem naaiv baamh gen weic naaiv deix dangh donx nyei mienh Tin-Hungh haiz hnangv haaix nor. Yiem Aa^motv wuov gitv lungh ndiev Tin-Hungh oix dingc yaac oix mietc dongh zoux hoic mienh jomc mienh wuov deix. Mienh nyei zuiz, naaiv se zoux bun ndau wuov dangh donx nyei mienh jomc mienh kouv ga'naanh camv jienv njiec, nyauc biaux maiv ndutv. Ninh mbuo zungv gauh jomc kouv, maiv maaih Tin-Hungh nyei guoqv. Aa^motv da'8 zaang da'5 yiemc, Meih mbuo gorngv, Siang-hlaax nyei zipv haaix zanc jiex mingh, weic zuqc yie mbuo aengx duqv maaic laangh ziqc? Dingh gong hnoi haaix zanc jiex mingh, yie mbuo ziouc aengx duqv maaic biauv-witv, maaic cuotv meih mbuo longc ga'naaiv-faix hlaau, yaac bun jaax-zinh hlang, aengx longc waengc mienh nyei nziang pienx mienh. Se gorngv meih caux I^saa^laa^en Mienh yiem Ye^lu^saa^lem nyei mienh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv-hlen nor, Tin-Hungh gorngv haaix nyungc, meih ziouc buatc ninh kungx ei Tin-Hungh dingc daaih nyei leiz-nyeic zoux hnangv. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv. Siang-hlaax caux 15 caux dingh gong hnoi benx cing-nzengc hnoi, dongh maiv bun maaiz maaic. Tin-Hungh gorngv, maiv gunv butv zoih mienh mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv weic ceng Tin-Hungh, jiex mingh wuov hnoi ninh mbuo nyei hnyouv mauv yaac jangx taux ninh mbuo zoux nyei saeng-eix. Ninh mbuo lorz zinh lorz nyaanh, maiv gunv maiv pienx haaix dauh. Jiex liuz leiz-baaix hnoi ninh mbuo aengx zoux zuiz aqv. Ninh mbuo yaac dorh jienv zuiz bieqc zaangc Ziouv nyei biauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi nyei mienh yaac fih hnangv nyei, hnangv Aa^motv nyei ziangh hoc. Daaih leiz-baaix hnoi zoux leiz-baaix yaac maiv duqv liuc leiz, dorh jienv zuiz bieqc daaih jiu-baang. Aa^motv da'8 zaang da'6 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo longc nyaanh maaiz mienh jomc mienh, longc laengc heh yienc dauh dangh donx mienh, yaac zorqv maiv benx nyei biauv-witv maaic bun mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Ging-Sou duqv gorngv bun mbuo buatc nqaengc haic nyei gorngv, wuov jaax lungh ndiev nyei mienh, ninh mbuo longc nyaanh maaiz mienh jomc mienh. Mbuo buatc taux hnangv jangx mienh jomc mienh se hnangv jangx maaih jaax-zinh zanc haic, duqv haih maaiz duqv, haih longc nyaanh maaiz duqv mienh nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix dauh haih maaiz duqv mienh nyei maengc, weic zuqc maengc se yiem Tin-Hungh daaih, jaaix haic nyei maengc. Mv baac weic haaix diuc Ging-Sou gorngv meih mbuo longc nyaanh maaiz mienh jomc mienh? Nyaanh haih maaiz duqv mienh nyei maengc, yaac longc laengc heh yienc dauh dangh donx mienh. Nyaanh caux laengc heh dongh qiemx longc nyei ga'naaiv haih nduov wuov yienc duqv mienh nyei maengc. Naaiv bun cing gorngv mienh nyei maengc, dongh wuov jaax hnoi nyei lungh ndiev, dongh butv zoih nyei mienh fai maaih cong-mengh maaih nyaanh nyei mienh, mangc piex mienh jomc mienh fai dangh donx nyei mienh. haih longc heh yienc duqv, haih longc nyaanh maaiz duqv, maiv hnamv taux korv-lienh naaiv nyungc mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv, naaiv se mienh nyei hnyouv leih go Tin-Hungh. Mienh nyei jaax-zinh ndortv jienv njiec weic zuqc zuiz zoux bun mienh maaih naaiv nyungc hnyouv. Liuz buatc mienh nyei maengc maaih jaax-zinh zoqc jienv njiec. Cingx daaih Ging-Sou gorngv, meih mbuo longc nyaanh maaiz mienh jomc mienh, longc laengz heh yienc dauh dangh donx mienh duqv. Weic naaiv se benx dongh mienh leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Meih mbuo longc nyaanh maaiz mienh jomc mienh, mienh jomc mienh maaic ganh mingh zoux nouh. Yiem wuov jaax lungh ndiev corc maaih nouh. Naaiv se dongh Mose nyei leiz-latc, nqoi zuih bun zoux duqv nyei. Ninh mbuo longc nyaanh maaiz mienh jomc mienh, yaac zorqv maiv benx nyei mbiauh witv maaic bun mienh. Eix leiz se mienh jomc mienh duqv ga'naaiv-zengc, dongh mienh maaic liuz guangc nyei ga'naaiv-zengc, mienh jomc mienh cingx daaih duqv. Naaiv gengh buatc nzauh haic, zeiz nyei fai? Naaiv norm fangx, naaiv deix jauv maiv daan yiem I^saa^laa^en wuov norm ziangh hoc. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mbuo yaac buatc camv haic, zeiz nyei fai? Haaix dauh se gorngv benx mienh jomc mienh nor, butv zoih mienh zungv haih maaiz, haih pienx, fai aapv zoux nouh, aapv zoux gong kouv mv baac maiv bun nyaanh. Bun nyaanh yaac zoqc, fai longc qaqv hoic, longc ziex nyungc za'eix pienx mienh jomc mienh. Mv baac Tin-Hungh maaih hnyouv hnamv taux mienh jomc mienh. Tin-Hungh maiv la'kuqv mienh jomc mienh. Tin-Hungh jangx taux, Tin-Hungh oix bun mienh jomc mienh fai dangh donx mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Yie haiz hnyouv maiv nangc longx dongh mienh zorqv loz-ga'naaiv fai longc jiex nyei ga'naaiv bun mienh jomc mienh. Naaiv se Maiv Ginv fin-saeng ninh gorngv taux, ninh haiz hnyouv maiv nangc longx dongh mienh zorqv ga'naaiv-zengc fai loz-ga'naaiv dongh maiv longc, longc jiex liuz bun mienh jomc mienh. Mienh muoz-doic mbuo buatc jiex nyei fai? Hnamv daaih maaih camv haic, zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv benx longc duqv nyei ga'naaiv nor, hnamv daaih longc duqv nyei. Mv baac Ndaawitv gorngv, maiv zeiz lorqc. Yie oix ziux jaax-zinh tengx meih maaiz. Yie maiv oix longc baeqc baeqc duqv daaih nyei ga'naaiv fongc horc buov ziec bun Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Da'nyeic Saa^mu^en 24 zaang 24 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux Ndaawitv nyei hnyouv. Ninh maaih hnyouv ziepc zuoqv haic bun Tin-Hungh. Ninh yaac maaih hnyouv maiv oix pienx, maiv oix ndo wuov pienx haaix dauh nyei ga'naaiv. Ninh yaac mv maaih hnyouv oix baeqc baeqc duqv haaix nyungc ga'naaiv. Ninh hoqc hiuv duqv gorngv oix zuqc cuotv gong, oix zuqc cuotv qaqv, fai zuqc cuotv zinh nyaanh weic oix duqv haaix nyungc ga'naaiv. Maiv zeiz maaih baeqc baeqc duqv nyei ga'naaiv. Naaiv hoqc hiuv bun mbuo, Ndaawitv gorngv ninh maiv oix longc baeqc baeqc duqv nyei ga'naaiv buov ziec bun Ziouv, hnangv jangx ninh maiv duqv longc hnyouv, maiv duqv maaih buonc cuotv qaqv, cuotv fim, cuotv eix bun Ziouv Tin-Hungh. Eix leiz zorqv ganh dauh nyei ga'naaiv daaih fongc horc bun Ziouv, maaih haaix nyungc eix leiz? Tin-Hungh mangc liuz Ndaawitv maaih nyei hnyouv, Tin-Hungh maiv zipv weic zuqc ninh maiv duqv longc nzengc dongh ninh maaih nyei fongc horc bun Ziouv. Mv baac zorqv baeqc baeqc duqv daaih nyei ga'naaiv liuz fongc horc bun Tin-Hungh, naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux ninh? Ei ninh bieqc hnyouv se ninh maiv funx gorngv naaiv horpc. Ninh maiv zeiz maaih eix leiz hnangv naaic. Weic naaiv ninh se daaih mbuox gorngv, maiv zeiz lorqc. Yie oix ziux jaax-zinh tengx meih maaiz. Yie maiv oix longc baeqc baeqc duqv daaih nyei ga'naaiv fongc horc buov ziec bun Ziouv, yie nyei Tin-Hungh, weic zuqc yie hnamv Tin-Hungh, yie taaih Tin-Hungh, maiv zeiz zorqv la'guaih dorh haaix nyungc daaih buov ziec bun Ziouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen ih jaax hnoi lungh ndiev horpc zuqc zuotc Ndaawitv nyei nyungc, horpc zuqc zuotc ninh gorngv, mbuo horpc zuqc dorh mbenc fai haaix nyungc dongh mbuo bun Tin-Hungh, fongc horc bun Tin-Hungh, maiv zeiz benx caqv-bouc nyei sic. Dongh Ziouv Yesu yiem wuov mangc mienh bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mbuo jangx duqv nyei fai, mienh muoz-doic? Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yiem jienv wuov gaengh mangc mienh bieqc mingh zaangc Tin-Hungh, yaac mangc mienh fongc horc, zinh nyaanh bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se benx Ziouv nyei gong fai? Zeiz nyei, Ziouv Yesu hietv hnyouv. Ziouv Yesu hietv hnyouv mbuo fongc horc buov ziec liuz, mbuo aengx weic ganh siou buov ziec. Ziouv Yesu hietv hnyouv taux mbuo fongc horc nyei jauv. Yesu ganh longc ninh nyei maengc benx fongc horc ziec bun Tin-Hungh a'hneiv weic njoux mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo horpc zuqc longc mbuo maaih nyei maengc, fai longc maaih jaax-zinh nyei yiem mbuo nyei maengc fongc horc benx nangh nyei ziec bun Tin-Hungh. Hnangv Lomaa Sou gorngv, zorqv ganh fongc horc bun Tin-Hungh, dongh maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, weic Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Maiv zeiz longc dongh maiv maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv fai longc dongh baeqc baeqc duqv daaih nyei ga'naaiv. Naaic se maiv zeiz gorngv mbuo longc mv duqv, mv baac ninh nyei eix leiz se dongh naaiv. Mbuo funx Tin-Hungh maaih jaax-zinh ndongc haaix bun taux mbuo, liuz mbuo fongc horc nyei maaih jaax-zinh ndongc haaix bun taux Tin-Hungh, bun cing mbuo ndongc haaix taaih, ndongc haaix hnamv Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh se hnangv nqaai wuov gorngv hoqc nyei biouv huv nor, aengx maaih hnangv nor yietc nyungc. Naaiv se dongh ninh mbuo zoux bun mienh jomc mienh nor. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, gorngv taux buov ziec fai gorngv taux fongc horc nyei jauv, oix zuqc longc dongh maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih buov ziec fongc horc haaix nyungc bun Tin-Hungh nor, oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo ziec nzingx hnyouv fai longc dongh maaih jaax-zinh fongc horc nzengc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh longc. Maiv gunv haaix nyungc yaac baac, dongh mbuo fongc horc bun Tin-Hungh, oix zuqc benx dongh maiv zeiz la'guaih dorh daaih zoux, la'guaih zoux maiv taaih nyei jauv. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv nyei. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv, nqipv m'zing. Yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaax jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, ceng meih, taaih meih. Meih za'gengh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Meih ziangh jienv nyei Ziouv, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv weic hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh bun naaiv deix Ging-Sou dongh yie mbuo muangx liuz, duqv ziangh biouv gitv yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Tov Ziouv ceix fuqv Ging-Sou nyei waac duqv zoux ziangx yiem dauh dauh mienh nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。